Фӕндыры зӕлтӕ айхъуыстысты ӕгас Ирыстоныл Цӕгатӕй Хуссармӕ. Фыццаг телеконкурс Фӕндырмӕ йӕ фӕндаг ӕнтыстджынӕй акодта республикӕйы районтыл, бахоста не фсымӕрон сыхӕгты дуар дӕр. Кӕддӕр Иры дзыллӕйы хуыздӕр фӕндырдзӕгъдджытӕ Зилахармӕ тындзыдтой, уым ӕмӕ-иу ирон адӕмы стырдӕр бӕрӕгбӕтты рӕстӕг сӕ курдиат равдыстой. Афтӕмӕй-иу сын сӕ нӕмттӕ базыдтой комӕй-коммӕ. Хорз фӕндырдзӕгъдӕджы кад та егъау уыд. Ирон адӕмы рагон инструменты зӕлтӕ бирӕ ӕнусты адӕмӕн хӕссынц циндзинад ӕмӕ рӕсугъд ӕнкъарӕнтӕ. Айхъуыстысты нӕ телекомпанийы студийы. Ӕрдӕгфинал йӕ тӕмӕны бацыд. Рухс, софиттӕ, камерӕтӕ, музыкалон инструменттӕ, фӕндырдзӕгъдджыты сӕйраг конкурсы архайджытӕ кӕд гыццыл тӕрсынц ӕмӕ катай кӕнынц, уӕддӕр сӕ студи разӕнгард кӕны сӕхи хуыздӕр равдисынмӕ. Сӕйрагдӕр та сӕйраг приз рамбулынмӕ. Сӕ фылдӕр хӕдахуыр музыканттӕ сты. Фӕлӕ уый нӕ хынцгӕйӕ фидарӕй зӕгъӕн ис, раздӕры фӕндырдзӕгъджыты фӕлтӕрӕн аккаг кӕстӕртӕ кӕй сты, уый. Ирон фӕндырмӕ хъӕрмуд ахастдзинад сӕм зӕрдӕйӕ цӕуы. Ӕмӕ нӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цы адӕмон музыкӕ ӕрхӕццӕ, уый зӕлтӕ апарахат кӕнын ӕмӕ йӕ иннӕ фӕлтӕрӕн дӕр бахъахъхъӕнын. Куы рбакъахдзӕф кодтон хӕцы рухс хӕдзармӕ, уӕд афтӕ кӕстӕртӕ, бирӕ кӕстӕрты куы федтон, уӕд мӕ зӕрдӕ байдзаг и цинӕй. Хорз кӕстӕртӕ нын и, тынг дзӕбӕх фӕсивӕд нӕм и, мӕ сӕ мӕ зӕрдӕ барухс и. Ӕз иу дыууиссӕдз азмӕ хӕстӕг фӕсивӕдимӕ кусын, скъолайы кусын, ӕмӕ мӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр кӕстӕрты уарзын. Архайджытӕм иутӕм ахсджиаг кӕсы йӕ курдиат равдисын, чи та йӕ тыхтӕ бафӕлварынмӕ ӕрбацыд. Фӕлӕ йӕ жюрийы уӕнгтӕ хуыздӕрты номхыгъдмӕ бахастой ӕмӕ ныр йӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕл нӕ уыд, афтӕ ис ӕрдӕгфиналы. Цӕгъдын дӕр зын у, стӕй кусын дӕр. Уый тыххӕй ма кӕд фӕндырӕн дӕ зӕрдӕ дӕттыс, уӕд фӕндырӕн хъуамӕ радтай дӕ зӕрдӕ. Кӕд дохтыры фадатӕн дӕ зӕрдӕ дӕттыс, уӕд хъуамӕ дохтырӕй кусай. Конкурс дыууӕ хайӕ конд уыд: фыццаг сывӕллӕтты хсӕн, дыккаг та хистӕр архайджыты. Къамисы уӕнгтӕ ӕмӕ нӕ телекомпанийы къорды кусджытӕ дзы равзӕрстой дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Сӕ иу Майлыты Еленӕ, Цыколайы. Йӕхи иннӕтӕй лӕмӕгъдӕрӕй нӕ равдыста, тындзы уӕлахизмӕ, йӕ бӕллицтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Йӕхи цас хъуыды кӕны, уӕдӕй фӕстӕмӕ архайы музыкалон дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕныныл. Уый цыбыр рӕстӕг нӕу. Ацы къӕпхӕны йӕхи ныфсджынӕй кӕй равдыста, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хуымӕтӕджы нӕу. Ацы цагъд у рагон цӕгъдтытӕй иу, кӕцыйы ӕрӕджы райдыдтой ногӕй цӕгъдын. Стӕй загътой уырыссаг исты дӕр, дам, рок или эстрада исты. Выбрали вот это, адон равзӕрстам. Районты ӕвзарӕн къӕпхӕнтӕ куы уыдысты, уӕд къамисы уӕнгты сагъӕс фылдӕрӕй-фылдӕр кодта. Фӕндырдзӕгъджытӕй иу иннӕмӕй хуыздӕр, сӕ арӕхстдзинад хуыздӕрӕй-хуыздӕр, уӕлахиздзауы равзарын та зындӕрӕй-зындӕр. Хазбег, дӕуӕн дӕ зӕрдӕмӕ бӕлвырд фӕцыд, кафынмӕ рахизынмӕ дӕ бирӕ нал бахъуыд. Зӕгъ-ма. Мӕхинымӕр тынг бирӕ фӕкафыдтӕн, мӕнӕн не фсымӕртӕн стыр бузныг, бузныг фӕндырдзӕгъдӕгӕн. Хъуыды ма кодтон, уӕдӕ куыд диссаг у, куыд ӕсныв кодтой зӕлты фӕрцы, стӕй уыцы зӕлты цавӕр уд бавӕрдтой. Цымыдисаг равдыстытӕ, курдиатджын архайджытӕ ӕмӕ фӕндыры зӕлланг, ахӕм уыд ӕрдӕгфинал. Дарддӕр та конкурсы архайджытӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый уын не схъӕр кӕндзыстӕм. Уӕвгӕ финалисттӕ сӕхӕдӕг дӕр нӕ зонынц, ӕнӕмӕнг сӕ хъӕудзӕн сымах ӕххуыс дӕр. Уӕдмӕ та уал финалы ркастмӕ нӕ эфиры кӕсут сабат ӕмӕ хуыцаубоны изӕры фараст сахатыл. Гогаты Марат, Туаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ.